تعلم الألمانية. المئة كلمة الأكثر استعمالا في اللغة الألمانية. السلام عليكم. في هذا الدرس سوف نتعلم أو سوف نتعرف على الكلمات الأكثر استعمالا في اللغة الألمانية. درس مهم ومفيد جدا. كنا قد تعرفنا في الدرس السابق على المئة فعل الأكثر استعمالا في اللغة الألمانية. اليوم سوف نتعلم المئة فعل المئة كلمة الأكثر استعمالا في اللغة الألمانية. نبدأ الآن مع تقديم الدرس. تحتوي اللغة الألمانية على أزيد من 5 ملايين كلمة. في هذه 5 ملايين كلمة هناك العديد من الكلمات العلمية والكلمات التي لم تعد تستعمل والكلمات أخرى قليلة وكلمات أخرى قليلة الاستعمال في الحياة اليومية. أما في الحياة اليومية فنستعمل بالكثير بالكثير أقل من 100 فعل يوميا في حياتنا المتعددة. نستعمل إذن أقل من 100 كلمة وكذلك أقل من 100 فعل وأقل من 100 صفة وحال. إذن إذا تعلمنا 100 فعل في الدرس السابق الذي قمت بتقديمه، والآن نتعلم 100 كلمة، والدرس القادم سوف يكون 100 صفة وحالة، سوف نتمكن بدون أي مشاكل من فهم والتخاطب مع الأناس في ألمانيا وباللغة الألمانية. إذن في هذا الدرس سوف أستعرض عليكم 100 كلمة الأكثر استعمالا في اللغة الألمانية من وجهة نظري كطالب لغة وآداب وحضارة ألمانية، وبحكم عيشي وتواجدي في ألمانيا. هذه الكلمات هي الأكثر استعمالا وسماعا في اللغة الألمانية وفي الحياة اليومية في ألمانيا من وجهة نظري. نبدأ الآن مع الكلمات. قبل ذلك أعيد أكرر، من يحفظ 100 فعل الأكثر استعمالا في اللغة الألمانية التي قمت بشرحه، والـ100 كلمة الأكثر استعمالا في اللغة الألمانية الذي سوف أقوم بشرحه اليوم، والـ100 صفة وحالة التي سوف أقوم بشرحه لاحقا. سوف يتكلم بطلاقة ويستطيع التعبير عن أي شيء يريده. نبدأ مع الكلمات الأكثر استعمالا في ألمانيا هي الرأس. الرأس باللغة الألمانية der Kopf، وجمعه die Köpfe. der Kopf رأس وجمعه die Köpfe رؤوس. على سبيل المثال er hat einen runden Kopf. er hat einen runden Kopf، لديه رأس مستدير أو رأسه مستدير. الكلمة الثانية الشعر das Haar die Haare. das Haar die Haare على سبيل المثال sie hat schöne und lange Haare. sie hat schöne und lange Haare، لديها شعر طويل وجميل. sie hat schöne und lange Haare. الكلمة الموالية هي الأذن das Ohr die Ohren. das Ohr die Ohren الأذن على سبيل المثال meine Ohren tun mir weh. meine Ohren tun mir weh وتترجم إلى العربية أذناي تؤلمانني تؤلمانني. das Ohr die Ohren. الفم der Mund die Münde. der Mund die Münde. der Mund
دي موند. على سبيل المثال زي كوست إن أف دن موند، زي كوست إن أف دن موند، قبلته من فمه. الكلمة الموالية هي دي لاندشافت، دي لاندشافت، وتعني المناظر الطبيعية. دي لاندشافت، دي لاندشافت، كلمة تستعمل كذلك بكثرة. دي لاندشافت على سبيل المثال in Deutschland، في ألمانيا. in Deutschland gibt es schöne Landschaft، في ألمانيا توجد أو يوجد أو هناك طبيعة جميلة أو مناظر طبيعية خلابة. in Deutschland gibt es schöne Landschaft. الكلمة الموالية هي اليد، دي هاند، دي هند، دي هاند، دي هند، اليد. على سبيل المثال من زولت زش فور دم اسن دي هند جوت واشن، من زولت زش فور دم اسن دي هند جوت واشن، يجب علينا غسل اليدين جيدا قبل الأكل. الرجل باللغة الألمانية دي فوس، دي فوس، دي فوس، دي فوس. Meine Füße sind angeschwollen. رجلي منتفختان. Meine Füße sind angeschwollen. رجلي منتفختان. Der Finger, die Finger, الإصبع. Zeigt mit dem Finger auf das Mädchen. Zeigt mit dem Finger auf das Mädchen. أشار بإصبعه إلى الفتاة. الإصبع بالألمانية the finger, the finger. الطفل بالألمانية das Kind, die Kinder. Das Kind, die Kinder. Sie hat zwei Kinder, لديها طفلان. الأب بالألمانية der Vater, die Väter. الأب، الآباء، der Vater, die Väter. على سبيل المثال mein Vater ist sehr streng. Mein Vater ist sehr streng. أبي صارم جدا. الأم بالألمانية die Mutter, die Mutter. الأم، الأمهات، die Mutter, die Mutter. على سبيل المثال deine Mutter ist sehr nett. أمك لطيفة جدا. Deine Mutter ist sehr nett. الجد the Großvater, die Großväter. The Großvater, die Großväter. على سبيل المثال mein Großvater mütterlicherseits lebt noch. جدي من طرف الأم ما زال حيا. mein Vater, mein Großvater mütterlicherseits lebt noch. جدي من طرف الأم ما زال حيا. الجدة دي غروس موتا، دي غروس موتا. ماينا غروس موتا ليبت مش زيا، جدتي تحبني كثيرا. ماينا غروس موتا ليبت مش زيا. العم أو الخال ده أونكل، دي أونكل. ماين أونكل فاتاليشا زايتس أربايت إن دوتشلاند، عمي يشتغل في ألمانيا. ماين أونكل väterlicherseits arbeitet in Deutschland. عمي يشتغل في ألمانيا. Die Tante, die Tanten, العمة أو الخالة. على سبيل المثال meine Tante ist noch ledig. عمتي ما زالت عزباء. meine Tante ist noch ledig. فتاة بالألمانية تعني das Mädchen, die Mädchen. على سبيل المثال sie hat ein nettes Mädchen, لديها طفلة لطيفة. امرأة باللغة الألمانية die Frau, die Frauen. على سبيل المثال die Frauen in Deutschland sind sehr hübsch. النساء في ألمانيا جميلات جدا. die Frauen in Deutschland sind sehr hübsch.
رجل ده من دي منا رجل ده من دي منا إش كان ديزن من أعرف هذا الرجل إش كان ديزن من أعرف هذا الرجل صديق بالألمانية ده فرويند دي فرويند ده فرويند دي فرويند فرويند على سبيل المثال إش هابا كاينن فرويند ليس لدي صديق صديقة دي فرويندن دي فرويندنن دي فرويندن دي فرويندنن صديقة صديقات إش هابا كاينن فرويندن ليس لدي صديقة دي بارتي دي بارتيز حفلة دي بارتي دي بارتيز heute gehe ich auf eine party heute gehe ich auf eine party اليوم سوف أذهب إلى حفلة heute gehe ich auf eine party ملابس دي كلايدونغ ملابس دي كلايدونغ زي تريكت Elegante Kleidung. Hier ترتدي die ملابس أنيقة. Sie trägt elegante Kleidung. Der Mantel, die Mäntel. Der Mantel, die Mäntel. معطف. Er trägt einen schönen und teuren Mantel. هو يرتدي معطف جميل وباهظ الثمن. Das Hemd, قميص. Die Hemd. Das Hemd, die Hemd. Alles habe ich Er hat ein rotes Hemd an. هو يرتدي قميص أحمر اللون. Er hat ein rotes Hemd an. Er hat ein rotes Hemd an. الكلمة الموالية هي die Hose. Die Hosen, سروال. Ich habe eine Hose gekauft. Ich habe eine Hose gekauft. Ich اشتريت سروالاً. شوة دي شوة زوج أحذية دي شوة هي كلمة جمع في اللغة الألمانية Ich habe neue Schuhe gekauft Ich habe neue Schuhe gekauft اشتريت حذاء جديدا دي Jacke دي Jacken Jacket Ich habe eine neue Jacke gekauft Ich habe eine neue Jacke gekauft اشتريت جاكيت جديدة Die Wahrheit, die Wahrheit, al-Haqiqa. Man sollte immer die Wahrheit sagen. Man sollte immer die Wahrheit sagen. يجب على المرء أن يقول الحقيقة. المرض باللغة الألمانية die Krankheit وجمعه die Krankheiten. Die Krankheit, die Krankheiten. المستشفى باللغة الألمانية das Krankenhaus وجمعه die Krankenhäuser die Krankenhäuser das Krankenhaus die Krankenhäuser المستشفى المستشفيات على سبيل المثال ich muss ins Krankenhaus gehen يجب علي الذهاب إلى المستشفى ich muss ins Krankenhaus gehen die Erkältung, die Erkältung, die Grippe, نزلت برد, die Erkältung, die Grippe, نزلت برد, ich habe eine Erkältung, ich habe eine Grippe, لدي نزلت برد, أو لدي Grippe. Das Haus, هو منزل, die Häuser, منازل, das Haus, die Häuser, على سبيل المثال, unser Haus ist klein, منزلنا ضيق أو صغير. Unser Haus ist klein, منزلنا ضيق أو صغير. Schocker في عمارة, die Wohnung, die Wohnungen. Ich wohne in einer Wohnung. أسكن في شقة. Ich wohne in einer Wohnung. Die Treppe, هو الدرج. Die Treppe, die Treppen.
Ich habe die Treppe hinaufgegangen. Ich habe die Treppe hinaufgegangen. Sa'adtu ad-daraj. Der Spiegel hier Mer'at. Der Spiegel, die Spiegel. Die Mutter schminkt sich vor dem Spiegel. Die Mutter schminkt sich vor dem Spiegel. Al-Um tatazayyanu amam al-Mer'at. Der Tisch, die Tische, Tawila, der Tisch, die Tische. Er hat sich an den Tisch gesetzt. Er hat sich an den Tisch gesetzt. Jalasa amam al-Tawila. Der Stuhl, die Stühle, der Stuhl, die Stühle. Kursi, er hat sich auf den Stuhl gesetzt. Er hat sich auf den Stuhl gesetzt. Jalasa ala al-Kursi. Das Glas, die Gläser, das Glas, die Gläser, Kaas. Er hat schon drei Gläser Bier getrunken. Er hat schon drei Gläser Bier getrunken. Sharaba hatta al-an thalatha ku'us nabid. Der Teller, die Teller, Sachen. Er hat einen Teller Suppe gegessen. Akala Sachen Schorba. Der Löffel, die Löffel, Melaka. Der Löffel, die Löffel. Brauchen Sie einen Löffel? Hal tahtaju Melaka? Der Gabel, die Gabel, der Gabel, die Gabel, Schauka. Brauchen Sie einen Gabel? Hal tahtaju Schauka? Brauchen Sie einen Gabel? Der Messer, die Messer, Sikkin. Brauchen Sie einen Messer? Hal tahtaju Sikkin? Brauchen Sie einen Messer? Die Küche, die Küchen, die Küche, die Küchen. Matbach, wir sind in der Küche beim Kochen. Wir sind in der Küche beim Kochen. Beim Kochen. Nahnu fil Matbach bisadad at-tabakh. Der Backofen, der Backofen, Forn at-Tahi. Ich backe Brot in dem Backofen jeden Montag. Ich backe Brot in dem Backofen jeden Sonntag. Adhol Khubz fil Furn kulla yawm Ahad. Mawqid al-Matbakh, der Herd. Mawqid al-Matbakh, der Herd. Wir haben zu Hause einen elektrischen Herd. Wir haben zu Hause einen elektrischen Herd. Ladayna fil Manzil Mawqid Tabakh Elektroni. Die Bratpfanne, Maklet. Ich habe die Bratpfanne gut abgespült. Ich habe die Bratpfanne gut abgespült. Lakat kommt du birassel al Maklet jayidan. Der Kochtopf, die Kochtöpfe, Hulla. Ich habe den Kochtopf gut abgespült. Ich habe den Koch Topf gut abgespült. Laqad kuntu bi ghasl al-hulla jayidan. Das Zimmer, Ghurfa. Ich habe meine Zimmer aufgeräumt. Laqad kuntu bi tanzif ghurfati. Ich habe das Zimmer oder meine Zimmer aufgeräumt. Laqad kuntu bi tanzif ghurfati. Ich habe meine Zimmer aufgeräumt. Sarir, das Bett, die Bette. Ich muss jetzt ins Bett gehen. Ich muss jetzt ins Bett gehen. Yajbu alayya al-an adhahab ila sariri au akhruda ila an-nawm. Ins Bett gehen, ta'ni bil-lugha al-almanية adhahab ila an-nawm. Die Decken, Ghita' an-nawm. Ich habe die Decke auf das Bett gelegt. Qumtu biwada' al-ghita' fawqa as-sarir. Das Kissen, Wisada, er hat seinen Kopf auf das Kissen gelegt. Er hat seinen Kopf auf das Kissen gelegt. Kamma biwada'i ra'sihi fawqa al-wisada.
ده بيزن دي بيزن مكنسة زي كيرت داس سيما ميت اينم بيزن، قامت بكنس الغرفة بالمكنسة. دي إيردة دي إيردة على الأرض، في فيل منشن ليبن أوف دي إيردة، في فيل منشن ليبن أوف دي إيردة، كم عدد الأناس على وجه الكرة الأرضية؟ داس ليبن الحياة، داس ليبن إيست شون الحياة جميلة، داس ليبن إيست شون الحياة جميلة. دي بفلانسن النباتات، إيش ماك بفلانسن أحب النباتات. دي بفلانسن جمع، دي بلومن دي بلومن زهرة، إيش ماك بلومن أحب الزهور، إيش ماك بلومن أحب الزهور. ده باوم دي بويمن، ده باوم دي بويما عفوا، ده باوم دي بويما شجرة أشجار، بويما فليغن إم هيربست إيغي بلتا، بويما فليغن إم هيربست إيغي بلتا، تفقد الأشجار أوراقها في فصل الخريف. ده بويم مفرد دي بويما جمع بدون حرف الآن في الأخير. دي بوليتساي دي بوليتساي تغاف أم أونغلوكس أورت أين، دي بوليتساي تغاف أم أونغلوكس أورت أين، وصلت الشرطة إلى مكان الحادث. دي بوليتسيست دي بوليتسيستن رجال الشرطة، دي بوليتسيست رجل الشرطة، دي بوليتسيستن رجال الشرطة. ist ein Polizist vom Beruf. ist ein Polizist vom Beruf. هو يشتغل كشرطي. Der Krankenwagen, die Krankenwagen, سيارة الإسعاف. Der Krankenwagen, der Krankenwagen ist gekommen. لقد أتت سيارة الإسعاف. Der Pass, die Pässe, جواز السفر. Mein Pass. Mein Pass ist noch gültig. Mein Pass ist noch gültig. جواز سفري ما زال سري المفعول. Der Personalausweis, die Personalausweise, بطاقة الهوية الشخصية. Der Personalausweis, die Personalausweise. على سبيل المثال، zeigen Sie mir deinen Personalausweis. من فضلك استظهر لي ببطاقة الهوية الشخصية تبعك. أو Der Brief, die Briefe, der Brief, die Briefe, Risale. Ich habe einen Brief geschrieben und geschickt. Ich habe einen Brief geschrieben und geschickt. لقد كتبت لو لقد قمت بكتابة رسالة وقمت بإرسالها. هاتف محمول das Handy. Ich habe ein neues Handy gekauft. لقد قمت بشراء هاتف محمول جديد. هاتف محمول بالألمانية das Handy. Ich habe ein neues Handy gekauft. ودي أدرسة عنوان. Wie ist deine Adresse in Deutschland? ما هو عنوانك في ألمانيا؟ Wie ist deine Adresse in Deutschland? ما هو عنوانك في ألمانيا؟ Das Flugzeug, Taira, das Flugzeug ist mit 20 Minuten Verspätung gelandet. Das Flugzeug ist mit 20 Minuten Verspätung gelandet. حطت الطائرة بتأخير 20 دقيقة. Der Supermarkt, die Supermärkte, Supermarkt. Ich gehe heute zum Supermarkt einkaufen. سأذهب اليوم إلى السوبرماركت للتسوق. دي ميلش حليب. Ich trinke keine Milch. لا أشرب الحليب. Ich trinke keine Milch. لا أشرب الحليب. Das Fleisch. اللحم. Das Fleisch.
Ich nehme kein Fleisch zu mir. لا أكل اللحم. Ich nehme kein Fleisch zu mir. Das Fleisch هو اللحم. خبز, das Brot. Das Brot in Deutschland ist sehr teuer. الخبز في ألمانيا باهظ الثمن. Die Zeitungen, جريدة. Ich lese gerne Zeitungen. أقرأ بكل سرور الجرائد. Der Zug, قطار. Ich fahre mit dem Zug, أسافر بالقطار. Ich fahre mit dem Zug, أسافر بالقطار. Das Auto, سيارة. Ich habe ein neues Auto gekauft. اشتريت سيارة جديدة. Ich habe ein neues Auto gekauft. Der Fleisch, عفوا, der Fisch, die Fische, der Fisch, die Fische, سمكة. Im Aquarium schwimmen viele Fische. Für den Hauz, المخصص لحفظ الأحياء المائية, تسبح العديد من الأسماك. Der Fisch, die Fische. Das Gemüse, خضر. Ich mag kein Gemüse essen. Ich mag kein Gemüse essen. لا أحب أكل الخضار. دراجة. Ich habe ein gebrauchtes دراجة, تعني das Fahrrad, كلمة تستعمل بكثرة في ألمانيا. Ich habe ein gebrauchtes Fahrrad gekauft. اشتريت دراجة مستعملة. Ich habe ein gebrauchtes Fahrrad gekauft. اشتريت دراجة مستعملة. طريق بالألمانية اسمه دي شتراسة. دي شتراسة, شارع, طريق. Die Straßen in Deutschland sind sehr ruhig. الطرق في ألمانيا هادئة جدا, يعني ليس فيها ضجيج. Die Zwiebeln, بصل. Ich hasse es, Zwiebel zu schneiden. Ich hasse es, Zwiebel zu schneiden. أكره تقطيع عفوا البصل. أكره تقطيع البصل. Die Kartoffeln. البطاطا. Ich hasse es, Kartoffel zu schälen. مع كلمة زwiebeln نستعمل schneiden, أقطع. مع كلمة بطاطا نستعمل كلمة schälen. Schälen يعني نزع الجلدة أو الغطاء الخارجي للبطاطا. أكره تقشير البطاطا. Ich hasse es, Kartoffel zu schälen. Der Bus, الحافلة. Ich fahre jeden Tag mit dem Bus. Ich fahre jeden Tag mit dem Bus. أسافر كل يوم عن طريق الحافلة. Das Obst, الغلال. Ich esse sehr viel frisches Obst. Das Obst, الغلال. Ich esse sehr viel frisches Obst. أكل كثيرا الغلال الطازجة. الآن دي أورانجن, البرتقال. Ich habe eine Orange genommen und geschält. أخذت برتقالة وقشرتها. Das Getreide, الحبوب. Im Sommer ernten wir das Getreide. في الصيف نقوم بجني الحبوب. Der Reis, الرز, die Nudel, Makarona. كلمات تستعمل كل يوم تقريبا. Der Reis, die Nudel. Kochen wir heute Reis oder Nudel? هل نطبخ اليوم رز أو معكرونة؟ العدس, die Linsen. Ich habe gestern Linsen gekocht. طبخت بالأمس عدس. Ich habe gestern Linsen gekocht. طبخت بالأمس عدس.
دي جيفورتسن البهارات والتوابل. فيلشي جيفورتسن براوخن فيا نوخ. أي بهارات ما زلنا نستحق أو دا كيزة دا كيزة الجبن. إيش مايك فرنسوزي شكيزة. أحبه الجبنة الفرنسية عفوا. إيش مايك فرنسوزي شن كيزة مكان الار ان. إيش مايك فرنسوزي شن كيزة لأن كيزة هنا في وضع الأكوزاتيف، مع الأكوزاتيف نضيف ان. إيش مايك فرنسوزي شن كيزة وليس فرنسوزي شا كيزة. أحب الجبنة الفرنسية. دي بوتان الزبدة. اشميات بوتا او سبروت. دهن الزبدة على الخبز. اشميات بوتا او سبروت. ده سميل الطحين فير دن تايك. لعمل العجينة فير دن تايك براوخت من ميل فاسا هيف اون زالتس. لعمل العجينة نستحق طحين ماء خميرة وملح. فير دن تايك براوخت من ميل فاسا هيف اون زالتس. دي كوخن كعك. إيش ما كوخن زيع. أحب الكعكة كثيرا. اشماغ كوخن زيا. أحب الكعكة كثيرا. أونا لوفت und Wasser kann man nicht leben. بدون ماء وهواء لا يمكننا العيش. Das Wasser. Ohne Luft und Wasser kann man nicht leben. بدون ماء وهواء لا يمكننا العيش. الشاي ده تي. Ich trinke gerne تي. أشرب الشاي كثيرا. ده كافي القهوة. Ich trinke jeden Morgen einen كافي. أشرب القهوة يوميا. المطعم das Restaurant. Ich habe bei einem italienischen Restaurant gearbeitet. اشتغلت في مطعم إيطالي. المدرسة دي شولة. بزوخت نوخ دي شولة. ما زلت أدرس في المدرسة. أو ما زال يدرس في المدرسة. بزوخت نوخ دي شولة. ما زال يدرس في المدرسة. إش بزوخة نوخ دي شولة. ما زلت أدرس في المدرسة. دي أونيفرسيتيت. استوديرا عند دي أونيفرسيتيت فون ماربورغ. أنا أدرس في جامعة ماربورغ. استوديرن يعني يدرس. أونيفرسيتيت الجامعة. استوديرا عند دي أونيفرسيتيت فون ماربورغ. استوديرن تعني إلا الدراسة في الجامعة تستعمل. Der Kugelschreiber, القلم. Kannst du mir deinen Kugelschreiber leihen? هل يمكنك إعارتي قلمك؟ Der Kugelschreiber. Die Kugelschreiber. Kannst du mir deinen Kugelschreiber leihen? قلم الرصاص. Der Bleistift. Kannst du mir deinen Bleistift leihen? هل يمكنك إعارتي قلم الرصاص تبعك؟ Der Bleistift هو قلم الرصاص. العمل دي أربايت. في فا داين أربايت هويتا. في فا داين أربايت هويتا. كيف كان عملك اليوم؟ حق داس ريشت. إش هاب داس ريشت ماين ماينونج تو أويسن. لي حق أن أقوم أن أقول رأيي. إش هاب داس ريشت ماين ماينونج تو أويسن. ده هند كلب. دي كاتسة قط. ده هند كلب. دي كاتسة قط. Ich habe zu Hause einen Hund und eine Katze. لدي في المنزل كلب وقطة. أخيرا أشكركم على الاهتمام. يمكنكم تحميل الدرس على الرابط أسفل الفيديو.
لا تنسوا زيارة موقعنا الإلكتروني والانضمام إلى صفحتنا على الفيسبوك وقناتنا على اليوتيوب. أرجو أن يكون الدرس قد نال إعجابكم، وأرجو أن لكم الاستفادة، وإلى اللقاء في دروس وشروحات قادمة.